Ritmi kibar gelip içip içip var. Şekil için değil ama çekilişe bak. İçim dışım rap benim delirim işim ah. Mike'daki tan geldi şifan. Konu kopuk ama benim kafa gene dolu. Koru topunu alt dileme kapı telefonu. Bana kafa tutan adam mori tabi telef olur. Geri geldim yapın dedikodu bu. Sen kurtman az bir can kurtaran. Bırakmadım o boğazı kan kusmadan. Git tam putlara bana av kurmadan. Tam beat üzerinde de tam dur atar bu parkur tamam. Seni barbut yapardı. Oynarım bir güzel yavrum kapan bu tayfun. Kapar bak savrulma kal. Boş kullanana boş. Yeni projeler yeni bir komik olur bir de baritonu tadım panik olur. Ne bitip o flav atıyorum. Eti budu ne kedime badı bu da benim sana pataküte giren bir rhyme yapıyorum. Farkım bu. Arkamdan koş bugün alttan almak yok. Anlatacak çok şey var arda arda koy. Arkamdan koş bugün alttan almak yok. Anlatacak çok şey var arda arda koy. Bu benim olayım. Param bu rhyming ve kalbin tapar yok taktik falan didaktik flow'la her trick yapar vaktim yok haddimde ver beat bana pratike dökelim itorik olanı kafana dramatik etabı geçelim ama paralarım arada burama kadar geliyordu benim ama alter ego mertleri ve perdeledi kaçın 2002 alan kodum ara bul kulağına havan topu tıkalı beyni giden damar yolum rap'i boş verip önce bir adam olun ne ki önemi gene de teri dökelim yine bir geri dönerim farkı takıp dönerim ben bedel sen nakit öderim içten dahamada punch bu da takı töreni hepsi vek ve pek rol kulağına çek flex bu senkron dudağına teknik ektim hep bence tebrik et rap dedik bir tek yol Estim yine batıdan akım var hemen atıltan Hatta atma tahtına talip aklına alan bir kasırga Arkamdan koş bugün alttan almak yok Anlatacak çok şey var arda arda koy Bu benim olayım benim olayım आप ठीक तो है ना भाई? अब किससे पंगा ले लिया खतरों से दोस्ती तो नहीं तुम्हारी कोई नहीं यार मेरा तो काम ही यही है ऐसे तो रोजाना ही देखने पड़ते हैं देखो ख्याल रखना इस बार तुम सिनान कारादक का केस देख रहे हो तुम्हें भी सिनान के बंदे लग रहे थे ना तुम्हारा कोई बंदा सिनान के पास काम करता है मेरे बंदे तो हर जगह होते हैं अजलान भाई हल्का ले लेते हैं क्या मुझे आइडिया था मैं तभी यहाँ आया था साले इनको पता तो चले कि मैं कहाँ तक कनेक्टेड हूँ हाँ एक बात सिनान के घर में जिस लड़की की डेथ हुई है ना उसकी बहन गायब है मुझे जल्द से जल्द उससे ढूंढना है क्योंकि वो वाहिद गवाह है ढूंढ तो उससे सिनान भी रहा है और अगर वो उससे पहले मिल गई वो उसे मरवा देगा मैं संभाल लूंगा लेकिन उसके बदले मुझे एक फेवर चाहिए सल्लू को पकड़ लिया है पुलिस ने उसने किया क्या था बस उसकी गलती ये थी कि गलत वक्त पे गलत जगह पे मौजूद था ओके ठीक है समझो काम हो गया हाँ अजलान मुझे कुछ बताना था हाँ देखो मैंने नया चश्मा लिया है हैंडसम लग रहा हूँ ना इसमें देख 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 तेरा यार, भाई तुम हैंडसम भी लग रहा है ना कमाल आदमी। अपना ख्याल रखना चलो साहब चलो चलो शाबाश